Ezekiel bung 33. A mite vengtu dingin Pathianin Ezekiel a sep. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, mihing tapa, na nam tate kiangah thu gen inla, a kiang uah, gam tunga namsau ka hon tut leh gam miten a lak ua pat mi khat telkhia ua galvil mi dia a koih uleh, aman gam tungah namsau a hong tung a muh leh pengkul a mut ding a, mipite a kigal gingsak ding hi. Huchiin pengkul ging za a poisa lou mi kuapeuh namsau hong tungin man loh ta mahleh a sisan moh amah mahin a pua ding ahi. Pengkul ging a zak a a poisak louh ziakin a sisan moh a kipuak mai ding ahi. A na poisak leh bel a hinna a humbit ding ahi. Himahleh galvil miin namsau hong tung a mu a, a pengkul a mut louh a, mipite a kigal gin louh ua, namsau a hong tun a, a lak ua mi kuahiamin a man louh leh a thulimlouhnain amah a mangthang ding a, galvil mi khut ah a sisan phu ka ngiat ding, a chi hi. Huchibangin nang mihing tapa, Israel inkote adia galvil mi dia ka hon bawl na hi. Huaiziakin ka kam a thu pawt ngaikhia inla, ka kiang akipan kigal ging ding thu a kiang uah hilh in. Migilou kiangah, Aw migilou, si mahmah ding na hi, ka chih a, migilou in a omna paisan ding a na hilh kei leh, migilou a gitlouhna ah a si ding a, a sisan phu bel nang akipan ka la ding. Himahleh migilou a omdan paisan ding a na hilh a, a omdan a paisan kei lai leh a gitlouhna ah a si ding a, nang bel na hinna ah na humbit ding hi. Mimal mohpuak. Huan mihing tapa, nang Israel inkote kiangah thu gen inla, hichibangin na chi ua, ka tatleknate uh leh ka khelhnate un a hon delhkhum a, huaiziakin ka thanggawp uh ahi. Bangchiin ka hing nilouh thei ding ua, na chi uhi. Kei ka hin bangin migilou sihna ah kipahna ka nei kei a, migilou in a omdan a paisan a, a hin ka kipah lam ahi zaw. Na omdan hoihlou a kipan kik un, kik un. Aw Israel inkote, bangziaka si ding na hi ua, chih Toupa Pathian thu pawt ahi, chiin gen in. Nang mihing tapa, na nam tate kiangah gen inla, mi diktatnain a tatlekna niin amah a humbit kei ding a, migilou gitlouhna ni, na in leng a thulimlouhna a lehngatsan niin a puksan kei ding. Mi diktat lah a khelhna niin a diktatnain a hing thei tuan sam kei ding. Mi diktat kiangah na hing ngeingei ding chih ka genin a diktatna muangin thil a khih kei leh a thil dik hih khat leng hih theih gige ahi kei ding. A thil hih khelhsa ah a si zaw ding. Huan migilou kiangah na si ngeingei ding ka chi nawn leuleu in a gitlouhnate a lehngatsan a, a siang leh a dik ana hi a, migilou in mi koih khamnate pe kik a, a thilgukte a piak nawn a, hinna dante a zuih a, thulimlouhna bangmah a hih kei leh a hing ngeingei ding a, a si kei ding hi. Khelhna ana hihsa bangmah theih gige ahi ta kei ding a, a siang leh a dik ana hita a, a hing ngeingei ding hi. Himahleh na nam taten Toupa thilhihdan a kikim kei a chih un, amau hihdan a diktat kei zaw hi. Mi diktatin a diktatna a lehngatsan a, thil gilou ana hih leh huaiziakin a si mai ding. Huan migilou in a gitlouhna a lehngatsan a, a siang leh a dik ahih leh huaiziakin a hing ding. Himahleh Toupa hihdan a kikim kei na chi ua, aw Israel inkote, mi chih noumau hihdan bangin vai ka hon hawmsak ding hi, a chi hi. Jerusalem pukna thuthang. Huan hichi a hong hi a, i saltan kum 12na a kha 10na, huai kha a ni 5 niin Jerusalem akipan taikhia mi khat ka kiangah a hong pai a, khopi zoh ahita, a hong chi hi. Huai mi taikhia a hong tun ma nitaklamin Toupan ka tungah a khut nga a nga a, zinglam a ka kianga hong paiin ka kam ah a hon kasak a, huchiin ka kam ka ka a pau theilouin ka om nawn ta kei hi. Mipite khelhna. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, mihing tapa, Israel gama mun segawp sehsa nunga omten Abraham khat ahi a, a gam a luah a. Eite bel tampi i hi ua, gam gou luah dinga piak hita ve hang, chiin a gen uhi. Huaiziakin a kiang uah Toupa Pathianin hichiin a chi, sa sisan na ne ua, na milimte uh lam na mitte uh na lengtou sak ua, sisan na suah ua, nouten gam na tang ding uh maw? Na namsa uh na muang ua, thil kihhuai na hih ua, michihin a invengpa zi na hihbuah ua, nouten gam na tang ding uh maw? Hichibang a kiang ua na gen ding ahi, Toupa Pathianin hichiin a chi, kei ka hin bangin mun segawpsa nunga omte namsa uh in a puk ngeingei ding ua, gamlak a omte sahang kiangah nek khit dia pe ding ka hi, kulh kip leh khuk a omte hipi in a si ding uh. Gamleng ka hih siain mulkimhuai takin ka bawl dinga, a thilhihtheihna a kisaktheihpih a beita ding Israel tangte a segawp dinga, kuamah a vialvak nawn ta kei ding uh. Thil kihhuai ahih ziak ua gam ka hihgawp a, mulkimhuai taka ka bawl hun chiangin kei Toupa ka hi chih a thei ding uh. Zawlnei thugen gahte huan nang mihing tapa, bang bul a kongpite ah na nam telten a hon ngen supsup ding ua, michihin a unaute kiangah kisa dih ua, Toupa kianga kipan thu pawt i ngaikhe ding uh, a kichi ding uh. Huchiin a honhonin in na kiangah a hongpai ding ua, ka mite bang maiin na maah a hongtu ding ua, na thu a hon ngaikhe ding ua, himahleh a zui tuan kei ding uh. A kam un itna thupi tak a hihlang ding ua, a lungtang un bel punna lam a zuan ding. Ngaiin, nang bel amau adingin itna la kilawm tak a sak leh tum bang na hi ding, na thute a ngaikhia ua, himahleh a zui tuan kei ding uh. Hiai a hong tun hun chiangin ngaiin, a hong tung lellel ahi, a lak uah zawlnei a om chih a thei ding uhi, chiin a chi hi.